mean, court has consider all the aspects की थंय लोकवस्ती आसा, थंय लोक रावता, टायगर रिजर्वाची कोर एरिया कितें, where tigers critical area, core area, all these things have been taken into consideration. And this report, tiger reserve plan, has been submitted by the Goa Forest Department. So I think there is एक प्रयत्न चल्ला की लोकांक खंय तरी मिसगायड करप, लोकांक खंय तरी एक भंयाचें वातावरण करप की फाल्यां टायगर रिजर्व जालें जाल्यार लोकांक डिस्प्लेस करचें पडटलें. I think this is the sole responsibility of the government that जो जजमेंट दिला, I think government has to respect that judgment. Now there is a direct link of this judgment to our river Mhadei. Mhadei वाचोवपाक लागून आमी कोट्यांनी रुपया मोडले मरे सुप्रीम कोर्टान. आनी आतां when High Court has given a judgment which actually is in our favour, if we are seriously interested in protecting our river Mhadei, we should make use of this judgment. पूण हांगा उलटेच चल्लां. We are saying again ना we'll go to Supreme Court. So एका सायडीन आमी कोट्यांनी पयशे मोडले म्हादय वाचोवपाक लागून अशें सरकार म्हणटा आनी आतां म्हादय परत केस वीक करपाक आनी पयशे मोडटले.